guys, kembali lagi di channel by Nogs. So di video kali ini gue akan unboxing tripod Gorilla guys. Ini guys. Kita langsung buka ya guys. Ini dia guys. Masih baru 2 hari guys, ya, belum dibuka. Ini guys buat kameranya guys, dan ini bisa diginiin guys, bisa digini-gini guys tuh. Tripod ini memang cantik guys. Oh guys, ini buat kamera guys, bisa diginiin guys. Ini buat mic, bisa dibuka. Kalau mau beli mic tunda di sini guys, simpan di sini. Dan cara masanginnya gini guys, pencet tombol ini guys. Ini buka dulu ya guys, kita giniin dulu guys. Udah guys, kita masukin, pencet lagi tombol ini guys. Udah jadi guys, bisa diginiin guys, dilurusin lagi guys. Oke guys, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, subscribe guys di bawah sini guys, dan nyalain loncengnya. Oke guys.